Umabamot iti 2.2 milyon nagatad iti marihuana iti nadadael ken ginabot dagiti otoridad iti naisayangkat a marijuana eradication iti nagbuddengan iti probinsya ti La Union ken iti Kibungan, Bengueta. May basa iti impormasyon ang nakalap manipod iti First Provincial Mobile Force Company baban iti nagtitipo na pwersa iti First PMFC nga indaulwan ni Police Major Angelo Camuyot acting Force Commander ken dagiti kameng iti La Union na Provincial Drug Enforcement Unit, La Union na Provincial Intelligence Unit, PDEA Regional Office 1, La Union na Provincial Office ken iti RSET, dagiti kameng iti Regional Mobile Force Battalion 1 ken iti Santol Police Station, Balegi iti insayangkat dagitoy a marijuana eradication iti nagbuddengan iti Barangay Tubaday, Santol La Union ken iti Sitio Kuta, Kibungan, Bengueta. Ang nagresultahan iti nakadiscover iti aganay 11,200 nga pidaso iti fully grown marijuana plant iti dua plantasyon wenno plantation sites iti mapatta-patta nga land area a 1,400 square meters ken adaan iti dangerous drug board value a 2,240,000 pesos. Iti laksi diti panagbaligi ang nadiscover dagiti nasaw nga marijuana ket awan met iti nakemeg cultivators iti nasaw a marijuana plantation. Dagiti nasaw nga illegal droga ket nananay a binagot wenno pinarot dagiti otoridad kagdan iti daytoy iti pananguram iti daytoy bayat a nagala-damet iti sumagmamano sample para iti nakaipasidong iti eksaminasyon. May nagiti daytoy agtultuloy latamat iti sisangkat nga investigasyon dagiti otoridad ken iti pananganup iti si asinuman a posible amang tartaripato iti nasaw plantasyon iti marijuana. Bombo MJ Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent #1 iti La Union Basta Radio.